Alkohol kan gi en sterk lykkefølelse, men noen gang blir lykken et problem. Men hvem det egentlig som blir alkoholikere? Mine fordommer forteller meg at det personer som har hatt det veldig vanskelig, som har en vanskelig bakgrunn. Alle, tror jeg. Jeg tror du finner det i alle samfunnslag. Men jeg tror nok det en gruppe her som man ikke klar over, som den vanlige mann i gaten og kvinne i gaten, for å si det sånn. Men kanskje noen som ikke har så mye selskap sosialt ellers. Alle tror jeg kan bli det. Det handler litt om hvor du i livet, hva du har opplevd, hva du har gjort. Så jeg tror ikke noe fasit på det. Om jeg kunne blitt alkoholiker? Nei. Det har jeg funnet ut at jeg ikke kan bli. Ja. Nei, jeg tror ikke det. Nei, da hadde jeg vært det for lenge siden. Nei, jeg tror faktisk ikke det. Kan du bli alkoholiker? Det kan jeg sikkert bli. Nå skal du få møte den tidligere skuespilleren Oddbjørn Hersevold. Han vil ikke kalle seg alkoholiker, men ei fyllebøtte. Jeg er mye alene, det er jeg. Men jeg har aldri kjent meg ensom. Det går ikke an å kjenne seg ensom når du har hele skaparverket rundt deg. Her får vi veka sine lommepenger. Enkelt og greit. Ut gjennom luka her? Ja, ut gjennom luka. Kvart over ni på onsdag? Halv ti. Ja, jeg er deg. Hallo, halleluja, broder. Velkommen igjen. Ja, det er det. Vær så god. Takk skal du ha. Så får vi se oss om en veke. Jeg fikk Vågsbund mest berømte tusenlapp. Er det minimumshyre? Det er minimum det jeg får i veka. Og da bruker jeg ofte på seg ikke ganske så mange her som gjerne vil ha sin del av den tusenlappen. Men jeg vil si ikke urettmessig. For jeg kan låne deg og sier det, ja, ja, ok. Vi kommer ned på onsdag, så får vi den attenda. Og det får jeg. Ja, så får jeg. Ja, det regner ikke det. Nei, ja. Ja, ja. Han som bløyte meg, han får turke meg også. Oddbjørn Hersevold, en gang i roller, på scene, i film og fjernsyn. Var det dagens flørt? Ennå, vei. Og greie, Ola. Men så gjorde livet en sving. I dag er Oddbjørn sosialklient og lever i gatene kring Korskirka i Bergen. I et område som er tilholdsstad for mange av byen sine rusmisbrukere. Er du alkoholiker, Oddbjørn? Nei, men jeg er fyllebøtte. Hvordan svarte du det? Det er noe godt med en dramme om, da. Det er ikke verre enn det. Hvor dette gikk, da? Unnskyld. Det er så greie, de jentene som jobber her inne. Det er så greie at det er... Men jeg har det gode enda, så jeg snakket om en annen... At jeg har kommet på sokkerlesten inn her og glede på bakrommet. Og fått det jeg skal ha da. Det får være for en dag senere i høst. Hva fikk du nå da? Nå fikk jeg det jeg utdannet skal ha.
5 kalinka. Så men, blir det basar och fest. Nej, 5 kalinka då. Du ska ha Johan ska ha, Ivar ska ha 2 kor och så får jag en för att det går. Och det är det. Blir inte full av en halv liter vodka. Men du ska helst inte köra bil. För det att den här pallesnäckaren, det är så galet med den alltså, men den blir kedlig längre. Har du prövd det? Ja, jag har prövd det. Jag har prövd det mest. Så nu när det var fint väder så snickade med 40 pallar där. Och när det var dåligt väder så snickade med 400. Till slut så fick man besked av ledelsen att det såg ut som det är i arbete, men vi har inte plats till att lagra mer. Titeln är mopedist, sauklippare och komponist. Oddbjørn Hesjevold vart född i Jostedalen i Sogn i 1950. Det är nästan 2 år sedan den sista var här. Nej, verkligen är det det. Ja, visst. Jag och Björn Ola Björntoft är 1 år för det igen. För över 3 år sedan. Ja, förr var du en vild man, både kvinnekär och festglad. Någon som hade varit med en slags allvarsamman. Jag ville gärna snacka med dem alene, minister Dittler. Efter teaterskolan var det jobb vid flera av teatrar våra, för han i 1987 var tillsatt vid den nationale scenen i Bergen. Lilian ska hålla stigen, slik att far sig plocka kan, grenar som är svirp på svien i ett bjerkeristian. Höj är bjerken, jorden hår. Far blev 29 år. Humor är viktig. Ja, humor är väldigt viktig. För har inte du humor så har inte du en distans, vet du. Och humor är så avväpnande. Ska vi gå på teater då? Ja, ska vi göra det? Kan inte därför göra det. Därför har jag sjåkert är där inne nu. Den nationale scenen i Bergen. Ja. Här har du jobbat i många år. Ja, jag tror det var cirka 18 år tillsammans. Ja. Och här har jag väldigt många fina uppgåvor. Och inte minst, jag hade glädje. Jag spelade en del präster. Och det var morsomt. Men ingen av de prästerna var ädru. Ett nydligt romodium. Det är inte sant. Det har varit skickligt vackert efter att jag restaurerat det. Jag tänkte att det släckte upp brinnligt såg ut. Här har du upplevt mycket. Oj, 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 oj. Här har jag mycket fina minne ifrån. Karlsson på taket? Ja, vad vill jag säga? För det att vet, han sprätt och hoppade runt omkring förbi. Och svettade. Och jag hade en mikrofon här mitt i pannan. Och den rann full av svettet. Och blackout. Och då hade jag en avtal med lydman där uppe. Vis den blackout sprack vaktan i rullampe. Jag kunde ta en 2-3 steg längre fram på scenen, så skruvas det man. Du kvir inte dig att stå ut mikrofon? Nej, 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 mikrofon, det är för ångare. Bosse, Bosse, Karlsson är hjemme. Men av och till är det ett trist och sitter på. Hur är det att stå på bakscenen och vänta på att teppet ska gå upp för första gången? Det är en god del spänning med det. Jag måste säga att det är sällan jag kan vara skicklig nervös, men det är alltid spänning. För det är alltid oförklarligt så ligger luften. Den är väl kanske högt uppe i föreställningen? Ja, det var ett att när jag liksom fått i kroppen så mycket spänning så det är och så får föreställningen ut till publiken. Så det är klart du har det. Men så är det också det att det nyttar inte liksom och så börjar du gå på pub kvar en natt kväll och ska rosa sig och allt möjligt.
Jeg blir skuespillere mindre og mindre. Men drikker gjør dem. Så er det en myte det at disse her yrker der en presterer hele tiden, at det er fort gjort å bli sittende og debrife på pub? Ja, det er noe det, og det er mange som gjør det. Men det finnes så mange måter som debrife på. Det gjør det. Så. Det gjør seg ikke med halvliterne hver kveld. Det har ikke noe for seg, egentlig. Og for det at du skal også være ganske klar i toppen, og du møter deg her på førmiddagen, dagen etter, på en prøve. Og en prøve kan være vel så hard å gjennomføre, så det er å gjennomføre en forestilling. Heil deg, Thalia! Kommen opp i dalen, fra Trønneborg til 1000 år en stund. Jeg har aldri drevet med å så fortolke så veldig mye. Fordi at jeg har gjort det på en annen måte. Jeg har liksom bare sagt det som står i boken. Og det er egentlig ikke verre enn det. For som han sa, en instruktør. Hvis du kan lese så noenlunde rent innaboks, så klarer du ikke å øyelegge Shakespeare. Kan du se det? Er det å klio med og bryr smått og vart sin harpestemme? For det brukte i tusenvis av år. Så er det da noen som har det slik at kanskje akkurat den flaska med vodka gikk ned litt for fort. Men så vil det alltid også være en grunn til det. Det kan være å døve og glemme. Korskirka, Oddbjørn. Ja. Hva betyr den? Jo, den betyr uendelig mye for meg. Jeg går veldig ofte, og det gjør jeg. For det er noe min påstand, og den er sann. Her i Veri, så finnes det kun ei kirke. Resten er Guds hus. Men nå regner det. Skal vi gå og se på? Kom. Hvis du ser akkurat der oppe ved bildet der. Der oppe har jeg gjemt en bibel. En god dynmorsk overlegging. Den bor bak der. Se der, ja. Her står bibelen. Hva er historien? Jo, det skjønner jeg at jeg stod her. Jeg kan gå ofte og lese. Og så sa jeg Tore Brekkula til meg, du kan ikke bare stå med et blankt A4-ark og lese. Og så fikk jeg en bibel. Den minste skal verta til 1000, den ringaste til et mektig folk. Jeg er Herren, og jeg leter henda brått i si tid. Slik lyder Herrens ord. Herren er min hyrding. Det vantar meg ingenting. Han let meg ligge i grønne enger. Han fører meg til vatten der jeg finner hvile og gir meg ny kraft. Han leier meg på det rette steget for din namns skuld. Om jeg så går i dødsskuggens dal, åttast jeg ikke for noe vondt. For du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Du duker bordet åt meg, framfor øynene på mine fiender. Du salver mitt hove med olje, mitt staup flyr over. Bare godleik og miskunn skal fylge meg alle mine dager, og jeg skal bo
i Herrens hus i lange tider. Det var salme 23. Hva betyr trua di for deg, Godvin? Det var noe jeg skulle ha sagt noe fornuftigt, men det betyr å forholde seg til noe som jeg vet er større enn meg. Så forholder du deg til det. For eksempel, det står i Haugtussa. Han fann seg att under Hålandsåsen, våt i hovet, våt og frosen. Då huksa han at i hele jord han hadde glemt å be av fader vår. Har det vært perioder der du har glemt å be fader? Ja, det er det sikkert for. Jeg er nok ikke mer prektig egen. Mange, mange andre. Når jeg var guttunge, så hadde jeg veldig lyst til å bli smed. Rett og slett smed. Men ved en tilfellighet på folkehøgskolen i Sogndal, så var det en par opptredende der, som jeg gjorde. Så er jeg heldig ved det, rett og slett. En skal nå flakser i livet også. Og jeg hadde aldri tenkt på dette der, men så var det en del folk som sa, ja, men du må slå inn på teatervegen. Tenkte jeg, ja, jeg kan nå prøve. Den papegøyen, kan den snakke? Nei. Du har sverget på at den var levende. Ikke nå lenger. Det er en fenomenal utstopping. Ja, ikke sant? Hvem har gjort det? Jeg. Lille Bill Ibsen. Hvordan var det å jobbe med henne? Det var praktfullt. For det at det skulle bli bra, så måtte vi ge og ta. Begge to. Og hun var veldig raus. Slik som jeg opplevde. Veldig reis. Passte den rollen deg? Ja, du vet jeg at han jeg skulle spille. Da, det var en slik liten tulling fra landet. Slik som jeg. Så blir han tekken livet da. Han så ekspert. Og stoppa ut. Sette på bakrommet. Herr Ditlev, jeg har mine direktiver direkte fra sosialministeren som ønsker... Hør et øyeblikk, unge mann. Og var en nynorsk skådespiller i Oslo på 70-tallet. Ja. Hvordan var det? Det var ikke helt det. For det var det ikke. For den gangen så var det slik at da måtte vi lære oss såkalt østlandsk. Vi har fått rapporter om planer om å utruste 4-5 store tankskip til å frakte fanger fra Tyskland. Fullstendig ominnredning med bakerier, forsamlingslokaler med videre ombord. Vi brukte timesvis bare for å lære meg å si pepperkake. For at meg den gangen, det ble ikke... Når jeg begynte og sånn, at, så var ikke det pepperkake. Det var pepperkaker. Ja. Ja, det du sier bank. Av og til er det et slags samhold eller kameraskap, eller hva skal vi kalle det som er mellom dere? Stilletidende samhold. Hvor mange år har du vanket her? Ja, 6-7 år kanskje. Hva skal vi nå da? Nei, vi går opp til meg. Det regner. Bergensgatene er Oddbjørn sin arena, og Indre Misjon gjev nattely for våte sjeler. Her bor du. Her bor jeg, ja. Hva regler er det som gjelder? Det er greit det å ta med seg en rullin. Det er helt greit. Men jeg er ikke glad i at vi drikker en brennvin. Nei. Men det kan man drikke ute. Det kan det. Ja. Hvis det er opplett. Det er opplett, ja. Men du vet at
han bestyrren kommer en gång. Ja. I min tanke att det dör så såg han så. Har du brännevin med liksom? Ja, sa jag. Det är jag. Kunde du ha det? Jag bär i magen, sa jag. Jag hoppade att han teger mig det att jag röka upp Johannes uppenbaring. Har du det? Ja. Kolla stå. För det är att det, hvis jag manglar cigarettpapper så har jag ett nytestamente. Så jag river ut. Kommer du ha det? Johannes uppenbaring den har fått gott flöjten och så. Och apostelgärningen och överleden så då måtte jag bita det i mig. Jag pynt på Matteus evangeli. Så nytestamentet det har jag fått intraminöst. Ja, välkommen till andakt då. Ja, kära Jesus, vi vill gärna minna dig om Rolfen. Och Oddbjørn, du känner dig och du vet vad dig tränger av styrka och kraft genom denna dagen och må du se till dig. Varför har du fått dessa prästrollen? Kanske kan det virka sakral, jag vet inte. En roll är nog en roll. Men dessa prästerna, har de haft något att bety för din tro? Overhovedet inte. Min tro är min, och det är inte en roll. Det var i de dagarna kejsar Augustus lät lysa ut det skulle tackas mantal över hela världen. Det var första gången det tog mantal, och det hände medan Quirinius var landshövding i Syrien. Då får alla hem, var till sin by, för att skriva sig i mantalet. Josef och for från Nazaret i Galilea och upp till Judea, Davids byn som heter Betlehem, för att skriva sig där. För han hörde till Davids hus och ett, och Maria, fästare Majas, var med han. Hon väntade då barn. Medan de var där var tiden han hade kommit då skulle fö, och fick son sin den första födde. Och svepte han och la han i en krubbe, för det var inte rom åt dig här i början. Det var några getare där i gangelaget som låg ute och vaktade saunet sin om natten. Brått stod en ängel från Herren framför dig, och Herrens härlig dom lyste kring dig, och det var felande rädde. Men ängeln sa till dig, ver icke rädde. Icke med båtedyck och med stor glädje som ska timas till allt folket. Idag är det föddyck en frälsare i Davids by. Han är Kristus Herren. Och det ska det ha till tecken. Det ska finna ett litet barn som är svept och ligg i en krubbe. Brott var en hel himmel här samman med ängeln. De lova Gud och kvar. Ere vare Gud i det högste och fred på jord och hugna med människa. Då ängeln hade farat tände till himmelen sa getarna till varandra. Låt oss gå in till byn för att se det som Herren sände på och förtalade oss. Och de gick dit in, fann Maria, Josef och det vässle barnet som låg i krubba. Alla som hörde på undrade sig stort över det som getarna förtalade. Men Maria gömde dessa ord i hjärtat sitt och grunna på det. Slik lyder det heilage evangeliet.